Jeesus, kõike alenda ümberne, vaid purjus kätikeedus tohäda. Häda! Oi häda! Ja kui päike tuleb korras välja, kohe läheb ära, oh häda! Häda! Häda ja viletsus, kõik mis on mu ümber on, vaid pettus ja tigedus, oh häda! Häda! Oi häda! Ja mitte keegi ei looli, kui räägin kurval tooli, kuidas ära kaotasin oma mobiiltelefooni, oh häda! Häda! Häda, kui sõidan piletita trollis, siis tulevad kontrollid ja alailma läbi otsitakse mind tollis. Nii kui remonti teed, siis kukub varma peale tellis. Oh häda, oh häda, oi häda, võtta kannatuste rada on mu õnnetuste jada ja tundub, et igavesti pean taluma ma seda häda. Tunnelis mu raha käes ära, oh häda! Häda! Häda ja viletsus, kõik